Evet arkadaşlar, VSV Tekspert olarak yine bir müşterimiz, aracımızda bir ses var ustacığım dedi. Bir kontrol yapar mısınız dedi. Aracımızı araştırırken sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Hafif bir gaz verelim. Ses gitti. Böyle bir ses var. Araştırmışlar. Şanzıman demiş. Başka yer demiş. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Motor üst kapak. Cıvataları muhtemelen koruyucu kapağı. Gevşek sallanıyor. Buradayım diyor bakın. Ya bunun içinde motor emler babacan ya. Alın satın ekonomiye can katın abi.